A method to terminate cognitive war. Please think why the picture of the sunflower of Go is 12,400 million yen. It is because an author called Go is recognized by the world. I recognize the sunflower of the work. This was recognized all over the world by making a commercial by art exhibitions. Yemen and Syria had low recognition in this sense, but the invasion by this Russia in Ukraine was first class at the level called the recognition. The new coronavirus will be first class in this sense at the point called the recognition too. I unusually caught cold 1 year before new coronavirus is popular, but, as for it made noise and nothing. It is because the recognition called the new coronavirus does not yet begin. A constipated station recognizes us by the information that is played all on a large scale all over the world by the mass media. By new coronavirus, a large number of people suffer and there are surely many people passed away. The victim is the considerable number of people including a citizen even if I make Ukraine and war of Russia. The damage of the building is not ordinary too. There was the war too, and the contagious disease was really prevalent too. However, how it will turn out when I do not report these. A bad cold of Tachi is popular recently without hitting the vaccine even if war happens somewhere without knowing anything without the mask being able to be available without knowing it. Did not you terminate in it? However, a missile flies and the Ukrainian people practically and can sense that I fight because a tank runs in the town bodily. The missile flies in the sky too, and a fighter bombs, and a building explodes. However, we will be that overseas people run daily life commonly if the mass media does not make noise without recognizing it. Do not you do whether you recognize him after all? With the thing which cognitive war was the mass media lets you pay attention there. Therefore there is some kind of movement, and we pay attention there again. Former Prime Minister Abe is assassinated. It is the recognition too. Why does not Ukraine strike the Russian mainland? It is for the cognitive war is because is it. Why does not the bridge of Crimea completely destroy it? It is for the cognitive war is because is it. Why does not Ukraine aim at a pipeline of the Russian natural gas? Nord Stream blew it up. In Kiev, Ukraine, why is electricity usable commonly in wartime? I destroyed some power stations by a missile. In response to such a simple question, each is performed and is reported on a large scale. This as for the cognitive war is because is it. Who is it to recognize? It is us who are the audience. And the mass media which I corner Russia, and the risk of the nuclear weapon suggests. This is the recognition too. I may be in danger of the nuclear weapon. I am recognized so. People of almost none of the world did not recognize him as Sunflower of Go if anyone was able to be unknown without thinking the work to be good. There would not be the work if not recognized worldwide. It is the mass media to have let you recognize him when an assassination criminal of former Prime Minister Abe is an independent criminal. I blocked up the tongue of the police. As for the fact, even the news is not actually considered to be it alone though it is not a criminal. We are made to recognize concerning a criminal alone. Most of us do not recognize it in the mass media not reporting that the voter fraud scandal of the presidential election in the United States of America is unjust either. In other words, it is the mass media to let you recognize him to want to let you recognize him. A blast to the bridges of Russian Crimea is my judgment too, and that is technique. It is a Western special technique. In the explosive substance which I piled up on the carrier of the truck, I do not utter such a flash of light. And, in the media 2 days later, the scene of the flash of light was cut. All is the recognition. I do not speak that oneself blew it up even if I make Ukraine. I do not understand the Nord Stream blast who did it. Russia understands only that USA coils itself. In other words, the mass media reports that I want to let us recognize him. I hide that I do not want to be recognized. The case happens, but a labor letting you recognize even it is really concentrated. The viruses are really popular, but are going to let us recognize him further. About the vaccine,
It takes news regulation in YouTube, and it is the situation that a remark is not possible directly. So the method to terminate Ukraine and cognitive war of Russia will not recognize you. I stop information of the mass media. The war really happens, but does not the recognition war terminate if I decide few and decide not to mind it at all and forget it? Because there is not the meaning to fight if I recognize nobody. We recognize it if reported greatly again by using technique. However, we will not become the war is really taking place practically not to recognize it. So it is possible for us only to send the information that the mass media does not want to let you recognize him as much as possible. Then it is to judge it as possible calmly and technique even if Russia uses it. I look plainly, and take it. Whether Russia used the nuclear weapon in detail or do you pretend to be Russia? Let's judge it calmly. These. Please notice that we are controlled by letting recognize him. Therefore the sunflower of Go is 12,400 million yen. The picture of the sunflower which I drew on the paper with oil colors is 12,400 million yen. 300 houses are built. There is not such a stupid story. This is power of the recognition. In that way you are controlled. I cause a case and, like propaganda, already revise a strange place to see the reaction of people. Therefore all is slightly strange. There are many question marks too. And unfortunately this blog does not have the power of the recognition, but there seems to be the power to change a way of the recognition. When it is the recognition, the conclusion sees through the recognition, and let's observe a desperate figure in the recognition calmly. And we will point out the fact that does not want to be recognized in place of the mass media which it is handled, and cannot report it. The way of the recognition should turn that there feud by pointing it out. This is cognitive war of the mass media of the list called the system versus we people at large. I see through the matter that wants to let you recognize him, and, with a question, it is important that I have new recognition by oneself. Does the mass media want to let you recognize him in this way? Then is there the information that does not want to be recognized somewhere? It is important to judge calmly like that. When most people were not deceived, this cognitive war will terminate. It is a very former long talk, but what at first I doubt is important in this way when I watch the mass media. Why do you do such news? How are you going to derive public opinion? This is Ukraine and the Western news, but how does Russia report it? I do not become now to report not only one opinion but also the different opinion. The burr which I held, a one-sided opinion. Then it is brainwashing? Then I leave in this today. 認知戦争を終結させる方法、ゴッホのひまわりの絵が、どうして124億円なのかを考えてみてください。それは世間に、ゴッホという作者が認知されているからですよね。その作品のひまわりも認知しています。これは、絵画展などでコマーシャルすることによって、世界中に認知されました。イエメンやシリアは、そういう意味では認知が低かったのですが、今回のロシアによるウクライナ侵攻は認知というレベルでは最上級でした。そういう意味では新型コロナウイルスも認知という点では最上級でしょう。私は新型コロナウイルスが流行する1年前に珍しく風邪をひいたのですが、それは何にも騒がれない。それはまだ新型コロナウイルスという認知が始まっていないからです。結局がすべてマスメディアによって大々的に世界中に流されている情報によって私たちは認知しているのです。確かに新型コロナウイルスによって大勢の人たちが苦しみ、そしてお亡くなりになられた方も多いです。ウクライナとロシアの戦争にしても犠牲者は一般市民も含めてかなりの人数です。建物の被害も尋常ではないです。実際に戦争もあるし、疫病も流行しました。しかし、もしこれらを報道しなかった場合は、どうなるでしょう。何も知らないまま、どこかで戦争が起きても、それも知らないまま、マスクもつけずにワクチンも打つこともなく、
たちの悪い風が最近は流行っている。そのくらいで終わったのではないのか。しかし、現実にウクライナの人々はミサイルが飛んできて、戦車が街を走るのだから戦争していることは体感できます。上空にミサイルも飛んでいるし、戦闘機が爆弾を投下して、ビルが爆発しています。しかし、もしマスメディアが騒がなければ、私たちはそれを認知することもなく、海外の人たちは普通に日常を営んでいたことでしょう。結局は、認知するか、しないかでしかない。認知戦争とはよく言ったもので、マスメディアがそこに注目させる。そこで何らかの動きがあり、またそこに私たちは注目します。安倍元首相が暗殺、それも認知です。なぜ、ウクライナはロシア本土を攻撃しないのか。それは認知戦争だからです。クリミアの橋はどうして完全に破壊しないのか。それは認知戦争だからです。ロシアの天然ガスのパイプラインをウクライナはどうして狙わないのか。ノルドストリームは爆破しましたよ。なんでウクライナのキエフでは戦時中なのに電気が普通に使えるのか。ミサイルでいくつかの電力施設を破壊しました。このような単純な疑問に答える形で、それぞれが行われていて、大々的に報道されます。なぜならば、これは認知戦争だからです。認知するのは誰ですか？それは観客である私たちなのです。そしてロシアを追い詰めて、核兵器の危険性も示唆するマスメディア。これも認知です。核兵器の危険があるかもしれない。そう認知されます。ゴッホのひまわりがもし、誰もその作品を良いと思わずに、うずもれたままであるのであれば、世界中のほとんどの人たちは、彼を認知していませんでした。世界的に認知されていなければ、その作品はなかったことになるのです。安倍元首相の暗殺犯が、単独犯だと認知させたのはマスメディアです。警察の口も塞ぎました。本当は単独犯ではないのに、その事実は報道すらされません。私たちは、単独犯ということで認知させられているのです。アメリカ合衆国での大統領選の不正投票疑惑も、不正であることをマスメディアは報道しないので、私たちの大部分は、それも認知していません。つまりは、認知させたいように認知させているのが、マスメディアなのです。ロシアのクリミアの橋の爆破も、私の判断ではあれは戦術核ですよね。西側の特殊技術です。トラックの荷台に積んだ爆発物では、あのような閃光は発しないです。そして、2日後のメディアでは、その閃光のシーンはカットされていました。すべてが認知です。ウクライナにしても、自分たちが爆破したとは発言していません。ノルドストリーム爆破に関しも、誰がやったのかはわからない。ロシアはアメリカが絡んでいることくらいしかわからないです。つまりは、マスメディアは私たちに認知させたいことを報道しています。認知されたくないことは隠している。実際に事件は起こっているのですが、それすらも認知させるような工夫が凝らしてあります。ウイルスも実際に流行しているのですが、それ以上に私たちに認知させようとしています。ワクチンに関しては、YouTube でも報道規制がかかり、まともに発言ができない状況ですよ。なので、ウクライナとロシアの認知戦争を終結させる方法は、認知しないことになります。マスメディアの情報を止める。戦争は実際に起こっているのですが、それをないことにして、全く気にしないことにして、なかったことにすれば、認知戦争は終結するのではないのか。誰も認知しなければ、戦争する意味もないですから、戦術核兵器を使用することによって、また大きく報道されれば、私たちはそれを認知してしまいます。しかし、現実には戦争が実際に起きているのに、それを認知しないようには私たちはならないでしょう。なので、マスメディアが認知させたくない情報をできるだけ発信することしか、私たちにはできないのです。それから戦術核をもし、ロシアが使用しても、できるだけ冷静に判断することです。ありのままに見て、受け止めること、詳しく、その核兵器はロシアが使用したのか、それともロシアに見せかけているのか。冷静に判断しましょう。この認知させることによって、私たちは操られていることに気づいてください。だから、ゴッホのひまわりは124億円なのです。紙に油絵の具で描いたひまわりの絵が124億円です。家が300軒建てられますよ。そんなバカな話はないですよね。これが認知の力なのです。そうやってあなたたちは操られているのです。もうプロパガンダのように人々の反応を見ておかしいところを事件を起こして修正していく。だから
すべてがちょっと変なのです。疑問符も多いですよ。そして残念ながらこのブログには認知の力はないのですが、認知のやり方を変える力はあるようです。結論は、認知を認知だと見抜いて、認知に一生懸命な姿を冷静に観察しましょう。そして、認知されたくない事実を、操られて報道できないマスメディアに代わって、私たちが指摘しましょう。指摘することによって、認知のやり方は少なくとも変わるはずです。これは、体制という表のマスメディア対、私たち一般庶民の認知戦争でもあるのです。認知させたい事柄を見抜いて、疑問を持ち、新たな認識を自ら持つことが重要です。マスメディアは、こう認知させたいのか。では、認知されたくない情報はどこかにあるのかな。そのように、冷静に判断することが大事です。大部分の人たちが、騙されなくなった時に、この認知戦争は終結するでしょう。随分と先の長い話ですが、マスメディアを見るときは、こうしてまずは疑うことが大事です。どうして、このような報道をしているのか。どのように世論を誘導しようとしているのか。これはウクライナと西側の報道だが、ではロシアはどう報道しているのか。一方の意見だけではなくて、違う意見を報道するようには、今はなっていないです。大体が一方的な意見。それでは、洗脳ですよね。それでは、本日はこれで失礼いたします。